Kendileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii ki bunu söylemek çok kolay değil ama Manifest'le kıyaslarsanız neler söylersiniz? Temiz buralar. Ama vokaller gerçekten... Ya burada farklı hissettirmesini anlatıyorum. Teoriyi boş verin. İlk defa bir videoda yani hatırlamıyorum çay içiyorum. Normalde çay hiç içmedim. Hep kahve ya da glutamin falan. Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz bayağıdır istediğiniz bir grubu yapacağız bugün. Habire yorumlarda gördüğüm için aslında ben Türkçe nasıl yazılıyorsa öyle okuyordum. Tabii hiç alakam yok ama öyle olamayacağını tabii düşündüm. Bir arkadaşıma da sordum, Mina'ya. Ona da buradan selam. Sağ olsun bir video yolladı. Cat's Eye yapacağız bugün. Çok duyuyordum ismini, bu K-pop'un manifesti yaptıktan sonra abi işte buna da bak hocam, buna da bakın. Bunları da yapalım. Başka ülkelerde nasıl yapıyorlar onları asıl görelim dediniz. Bugün göreceğiz. Hiçbir bilgim yok. Hiçbir parçasını bilmiyorum. Belki kulağıma gelmiştir. Öyle olabilir çok ünlü oldukları için. Çünkü şu an bakıyorum Spotify'da aylık dinleyici sayısı 31 milyon, 32 milyona çok yakın. Acayip bir rakam tabii bu. Ben çok böyle anlayamıyorum ya. O kadar fazla ki çok garip geliyor. O yüzden merak da ettim açıkçası. Biraz da gruba baktım. Onunla ilgili de birkaç şey söyleyeceğim. Enteresan geldi. Arkadaşlar katıl üyelikleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bakın ne zaman girsem yeni birileri gelmiş mi diye hep birileri geliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böylelikle algoritmaya girebiliyoruz. Çünkü hep telifli içerik yaptığımız için bu videolardan hiç para kazanmak diye bir durum yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla katıl üyelikleri çok önemli. Çok dikkatimi çekiyor. Bu view'a bu kadar yorum, bu kadar like gerçekten çok görmediğim bir şey. Beni mutlu ediyorsunuz. Videolarımın sizin tarafınızdan anlaşılması, görülmesi çok hoşuma gidiyor açıkçası. Beğenilmesi özellikle. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıda pinli yorum var. Aynı zamanda açıklamalarda katıl üyeliği için o linke basarak siz de çok cüzi bir rakama bize destek olabilirsiniz. Böylelikle daha çok kişinin önüne çıkartır videolarımızı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve mümkünse katıl üyesi olmayı unutmayalım. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Baktım ben bu Cat's Eye'a. Ben bunları nedense hep böyle işte Koreli falan sanıyordum ama bayağı Los Angeles'lı bir grupmuş. Ama tabii hepsinin böyle ülkeleri farklı, orijinleri farklı. Öyle bir international olduklarını söylüyorlar. Dolayısıyla şaşırdım biraz ama sürekli de Amerika'daki festivallerde gördüğüm için zaten biraz şüphelenmiştim öyle bir şey olabileceğinden. Ama Amerikalı bir grup sonuçta. Bana garip geldi, bilmediğim bir şeydi. Şimdi şarkılara bakacağız teker teker. Top 10 Spotify'daki parçalarına bakacağız, onu da söyleyeyim. Bana nasıl hissettirdiğini, o hissettirdiği şeyleri, size arkasında yatan şeyler ne, teknik, teorik olarak, sound olarak bunları konuşacağız. İlk defa bir videoda yani hatırlamıyorum çay içiyorum. Normalde çay hiç içmedim. Hep kahve ya da glutamin falan. Evet arkadaşlar, ilk parçamız Gabriela. 279 milyon kez stream edilmiş. Hadi bakalım. Ta ta ta. Bir dört harmonisi 7. Bakın arkada gitarlar var, duyuyorsunuz değil mi? Şu groove'u veriyor his olarak. Groove dediğim olarak zamanlama, ritim, his, ta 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 ta. O zaten sizi böyle bir dans olayına sokuyor. Çok kullanılıyor bu aralar, çok duyuyorum bu ritmi zaten. Bunu bir dinleyin. Bakın herhalde girince muhtemelen perküsyonlar da ona göre gidecektir. Bakın şu his. Ta, onu ta o aksan veriyor. Bu şarkılarda hep vardır, bu tarzı hissettirir size. Ta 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 ta. Naif bir parça aslında. Yani masum bir hissiyatı var ya. Şimdi neden biliyor musunuz böyle hissettiriyor? Çoğumuz aynı şeyi hissettiriyor olabilir. O yüzden böyle anlatacağım teorik olarak da neden öyle olabileceğini. Şimdi minör bir tonda parça zaten. La minör. Zaten bu bize bir böyle hüzünümsü, o dediğim dramatik, daha naif dediğim şey o aslında. Siz belki başka onu tabir edersiniz ama o bizde uyandırdığı duygudan bahsediyorum. Minör akorla başlaması ve tonumuzun minör olması zaten bunu bize verir. Sonra ondan sonra 4. derece akoruna geliyor, re minöre. Sonra 7'ye geliyor. Bu böyle sanki
Anlatabiliyor muyum? Romantik bir hikayede olabilir. Dramatik bir şey anlatırken olabilir. Ya bu akor dizilimi genelde bize onu hissettirir. Çünkü hep böyle sizi tona oturtuyor. Geldiğimiz noktaya geri döndürüyor. Çoğu chord progression böyledir ama şuradan geldiği zaman daha köşeli. Böyle bir şey. Sanki bir anlatabiliyor muyum? Bir romanda bir karakteri anlatıyor gibi bir akor yapısı. Ya bana hissettirdiğini söylüyorum ama bu düzen, bu akorlar minörde 1, 4, 7, 1. Onu verir zaten genelde. Pat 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 pat. Şu groove. O gitarlarla tabii çok güzel olmuş. Rapapapa. O strumming gitar var ya, arpej. Rapapa. Ya şunu yaptırıyor size. Tabii şimdi prodüksiyonlara falan baktığın zaman ister istemez Manifest'e falan kıyaslayacağım tabii, yani elimde değil. Bence bu kaliteye çok uzak değil. Yani Manifest'ler falan bunu andırıyor. Ama tabii burada ya bir kere şu akustik enstrümanları duyuyoruz. Biliyorsunuz o Manifest albümünde falan çok az vardı o vesaire. Şu gitar solo arada mesela. Tabii şunu söyleyebilirim benzerlik olarak. Bu da 3 akorlu şu an. Diğer parçalarda göreceğiz ne kadar fark var ama ben bundan çok biliyorsunuz müzdariptim Manifest'i incelerken. Ama tabii bu bir tarz olmuş artık yani. Sonuçta Manifest de bunlardan muhtemelen görüyor. Böyle bir artık sound var, bir aranje sistemi var, parça yapısı var. Ama şunu söylemek zorundayım tabii. Birinci parçadan direkt onu söyleyebilirim. Beklemeye gerek yok. Vokaller çok farklı tabii. Çok daha iyi yani. Ya Cat's'ın vokalleri aranjede öyle bir numara yok açıkçası. Bu parçada onu çok istemeyebilir zaten. Öyle bir parça değil. Şu gitarlar, girişleri, çıkışları çok güzel ama hoş. Onu da söyleyeyim yani bu ritim aslında az önce söylediğimiz ritim var ya size anlattığım groove. Ta ta ta. Reggae ritmi aslında, reggae. Bob Marley gibi düşünün. Ta ta ta. Ama şunu söyleyeyim, şuradaki vokaller şimdi Manifest'ta yapabilir belki bunu. Şu phrasing mesela Manifest'te falan çok var. Yani şöyle bir his var bende. Hiçbir bilgim yok, hiç duymadım bir şey, okumadım, yorumlarda da görmedim öyle bir şey. Ama sanki bayağı bir özenme var değil mi Manifest'te Cat's'a? Çünkü bunlar herhalde çok çok bu işin önderlerinden bir grup. Dolayısıyla onu böyle bir vokal phrasing'de falan İlk şarkıya ondan biraz fazla kaldım da tam anlamak için vokalleri falan. Orada bas şey yapıyor. Kromatik yani tona geçiyor. Bas da güzelliği. Yani evet benim dinleyeceğim bir parça değil kesinlikle onu söyleyeyim. Ama şeyi hissettirdi, o manifestliği hissettirdi. Bunların vokalleri çok önde geliyor bana şu an. Diğer parçalara da bakalım şimdi tabii. Gnarly. They could describe everything with one single word. You know? Like Bugatti, Tesla, fried chicken, party at Hollywood Hills. This song. Oh my god, this Sound. Çok başarılı sound. like gang, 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 gang. Oh.
Çok enteresan ya. Ya bu arada teorik olarak çok bir şey anlatamam. Bu tamamen sound design bir aranje. Mortal Kombat şeyi geldi aklıma, team'i. Öyle gidiyor. Yani sol, sol diyez, minör ikili aralık. Sonra root'tan, sol'den, başladığımız notadan tam ses geri geliyor. Tekrar sol'e geliyor. Yani böyle bu arada bu aralıklar böyle Manifest'te falan bu K-pop gibi olan incelediğimiz parçalara çok karşıma geliyor. Çünkü fight hani o öyle bir vibe'ı vardır. Bu aralıkların özellikle böyle bir ritimde yaptığınız zaman. Fakat şey enteresan geldi. Sound design inanılmaz bu arada bu şarkıda. Fakat şurada patlayacak diye, drop olacak diye bekliyorsunuz. Bizi düşürecek artık, sokacak groove'a diye. Aa, daha dur dedi. Of, synthler çok iyi dizayn edilmiş yani. Basslara bak. Kılıç gibi o. Acaba düşürecek mi groove'a? Gnarly. Don't talk to me. You're gnarly. I'm not. Mix de çok iyi yalnız ha. Vuruyor suratıma yani. O önemlidir. Bu tarz geldi Mortal Kombat. Raiden. Düşürmüyor bizi. Tam böyle beat'e düşürecek diye bekliyorum. Hep double time'a geçmiyor böyle. Hep half time. Duf duf duf. Bu enteresanmış. Bunu sevdim. Bunda vokalle ilgili çok bir tune şeyi yok yani. Şarkıcı kafası yok. Ama şu enteresan geldi bana. Bu kızları tanıyorsunuzdur çoğunuz, bunu isteyenler. Şurada bir giriyor ya. Şuradaki rap gibi phrase çok hoşuma gitti. Şu notadan girmeleri falan. Buradan bahsediyorum. Yani o girdikleri nota, o pitch çok doğru bence. Yani o iyice şey yapmış. Söyleniyor yani çünkü orada ya. Perküsyonlarda. Şu kılıç efektine bayıldım ya. Orada arada. Enteresan bir parça bu. Tabii bu riff çok önde. O direkt böyle o fight dediğim şeyi veriyor. Bunu sevdim bak, bu sound design olarak inanılmaz. 267 milyon kez dinlenmiş zaten. Şimdi Touch parçası var. 464 milyon bu. Şu an dinleyeceğimiz en çok stream edilen parça bu. Daha cici kuş parçası bu. O ne demek lan? Bu şey, beşler çemberi. Bu çok daha böyle şey basic bir armonide gidiyor. Bakın bu böyle cazda da çok kullanılan bir chord progression'dır. Böyle caz şeylerinde, standartlarında falan da çok kullanılır. Pop'ta da çok kullanılır. Yani özellikle pop scene'de çok duyulan bir chord progression'dır baktığınızda. Temiz sularda yani gidiyor parça, onu söyleyebilirim. Burada vokallere biraz bakmamız gerekebilir. Onu ister gibi hissediyorum. Burada daha dikkate değer vokal line'ları olabilir. Çünkü daha parça parça ya bu. Sound effects'li gibi değil. Ama çok kullanılır. Yani işte böyle bir armoni üzerine kurulu yani akorlarımız. Gibi giden bir armoni var. Ondan bahsedebiliriz. O yüzden zaten çok naif pop bir parçası hissettiriyor yani bu akor döngüsü. Çok kullanılır bu akor döngüsü. Şimdi biraz vokale bakalım. Tabi bunu böyle bir keyboard sesiyle yapmışlar. Duyuyor musunuz? Güzel söylüyorlar bunlar ya. Bu bir gerçek yani. O neydi ya? Çok acayip bir change. Paralel minör galiba.
O ne oğlum? I was moving on, 'cause you were moving too slow. Sometimes I'm alone, stare out my window, the moon makes you see. Bak şimdi bunlar güzel hareketler. But you've been silent. Dur girme. I was Bir daha. moving on, 'cause you were moving too slow. Sometimes I'm alone, stare out my window, the moon makes you. Oğlum çok güzel kafa lan bu. I was moving on. Pop müzikte böyle şeyleri duyunca bayılıyorum. Sometimes I'm alone, stare out my window, the moon makes. Yani aslında akorumuz la bemol majöre giriyor pre-chorus'ta korusa dönmeden. Bakın normalde yani uyumlu. Her şey çok güzel. Şu akor çünkü var tonumuzda. Çok güzel hissettirir. Pre-chorus'ta bunu kullanabilir. 6. derece akoru. Do minörde çünkü diye düşünüyoruz ya. Ama sonra bu akoru buna alıyor. Normalde siz bunu böyle biri çalsa ulan bu adam ne piyano çalıyor, çalamıyor falan dersiniz. Ama işte konteks içinde çok güzel kullanılmış. Yani aynı akoru la bemol majörü la bemol minör paralelini alıyor. Sonra bunu sol minöre yine tonumuz içerisinden uyumlu bir akor alıyor. Yani burada farklı hissettirmesini anlatıyorum. Teoriyi boş verin. Yine uyumlu bir akor alıyor. Sonra uyumsuz alıyor. Yani aileden olmayan bir akor daha alıyor. Sonra uyumlu alıyor. Sonra o uyumsuz dediğim ilk akoru bir daha alıyor. Çok ilginç. Ya o yüzden burada mesela kafa karışıklığı gibi hissettirebilir burası. Yani bir tension da doğru bir kelime değil armonide aslında. Bu tension release gibi bir şey değil de. Yani biraz sizi uçurum kenarına atabilir burası pre-chorus. Muhtemelen buradan sonra da chorus'a gireceğiz tabii ki. Patlayacak. Yani ana melodi gelecek, nakarat. Orada sizi böyle biraz, ya bu güzel bir şey işte. Yani monotonlaşmasını bu armoniyle kesiyorlar. Çünkü çok monoton aslında diyebileceğimiz bir akor dizilimi bu. Bakın dikkat edin benim çaldığım şeylere şimdi. 'Cause you were moving too slow. Sometimes I'm alone, stare out my window, the moon makes you seem close tonight. But you. Yani burada anlatabiliyor muyum? Böyle bir huzursuz bir yer var. Burası huzursuz. Onu duyun. O huzursuzluğu da ailede, tonumuzda, gamımızda, dizimizde. Şöyle gamlar var ya müzikte. Mesela bu gam içinden bir akor çaldım şu an burada ben. Uyumlu. Ama şu uyumlu değil. Yani ben bu gamın üzerine bunu çalsam uyumlu olmaz, onu demek istiyorum. Uyumsuz akoru çalıyorum sol elimde. Şimdi uyumlu olan, tonumuz olan gamı çalacağım. Çelişiyor, anlatabiliyor muyum? Şimdi cazcılar yazmasın bana. Caz harmonisinden ya hani doğaçlama, improvize o şeylerden bahsetmiyorum. Pop müzikte duyamazsınız böyle. Orada sizi uçurum kenarına tutmasının sebebi bu yani. Şimdi bakalım. Davullar çok iyi ya. Çok iyi tınlıyor yani şu. Bakın o uçurumdan kurtardı siz huzursuzluktan dediğimiz. Yine temiz sular. Ailemize aldı. Ailesinde olan akorlara aldı. Uyumlulara yani. Çok güzel. Bakın orada mesela Before'daki seslere bakın. Çoğalıyorlar. Say something I heard before. Ondan önce zaten. Say something'de de giriyorlar. Temiz buralar. Ama vokaller gerçekten iyi yani. Davullar burada geri çekildi biraz. Glitchleşti. Sonra bıraktı. Güzel. Bu güzel yani. O ortadaki pre-chorus'taki olay çok hoşuma gitti. Ben böyle şeyleri çok severim. Pop müzikte görünce bu işçiliği çok hoşuma gidiyor. Game Boy.
Aa, yedili akorlar majidi. Aa, Mixolydian duydum. Neyse anlatacağım. Bu R&B bu. Ha, bu K-pop dedikleri şey bu değil çünkü şu an. O yedili akorlarda çok R&B'de kullanılır ya. Game Boy hareketleri var bu arada, Tetris gibi. FX'leri duyuyor musunuz? Rım. Çok iyiymiş ya. Valla çok akıllıca, çok sevdim bunu. Yedili akorlar kullanılıyor burada. 4. dereceyle başlıyor. Mi maj 7. Si maj 7. Burada mesela la majöre geliyor. Mixolydian veriyor. Bakın orası farklı, görüyor musun? Boş verin Mixolydian'ı. Teori bilen arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Si majörken tonumuz biliyorsunuz. Si ise la diyez almalı ama la natürel veriyor. Dolayısıyla bunun akoru la majör oluyor o zaman. Mixolydian'dan ödünç bir akor almış. Teori bilenler böyle bir aklında yer etsin diye söylüyorum. Teori bilmeyenler için de bakın o phrase'in sonunda bir yere gidiyor farklı. Farklı hissettirecek şimdi size. Yani az önceki parçadaki gibi tam uçurum kenarı ya da huzursuzluk değil de başka bir şey dedim gibi bir his. O da işte o Mixolydian dediğimden, şu akor la majörden oluyor. Burada. Yani ödünç başka yerden akor aldı. Bakın bunu da çok sevdiğim harekettir benim. Şimdi burada yoğun değil mi ritim? Dum tak tak dum tak. Böyle bir ritmimiz var, yoğun. Şimdi açıyor bakın bundan sonra. Daha yoğunluk azaldı. Çok iyiymiş Tetris. Çok güzel değil mi o hareket? Şu vokaller inanılmaz temiz. Yani Manifest üyeleri, arkadaşlar herhalde öyle yapıyorlardır. Örnek alsınlar yani bu vokalleri. Aynı gidiyor. Yine yoğun drums. Düştü. Şimdi bakın bu düşme neden oluyor? Çünkü bizi muhtemelen bir daha hazırlıyor nakarata. Onu duyunca hep bir daha hazırlıyor. Bir daha aynı şeyi vereceği için muhtemelen yani monotonlaşmasın diye böyle bir şey yapıyorlar. Fakat bakın çok yapılıyor bu. Burada her şey aslında dört dörtlük gidiyor. Yani hep dört dörtlük zaten parça da, sonra üçlemeler gelecek şimdi bakın. 2 tı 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 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ve en sonda yine o Mixolydian akorunu veriyor. Bakın orada üçlemeyi yaptığı zaman tam bölünemediği için üçleme, öyle anlatayım müzisyen olmayanlara. Sizi bir şey geliyor diyor. Mix falan çok güzel tabi. Şu perküsyonların mixleri özellikle panlı. Bass da çok güzel girip çıkıyor hep.
Bakın Tetris sound'u gibi şu. Bıp bıp. Tıt tıt tıt. Bakın yine orada üçleme yaptı arada. Atari ya. Yedili akorlar daha açıktır, daha ferahtınlar. Bu parçada da öyle şu an. Anlatayım. Şunlar normal triyat akorlar, bakın. Şu an çalıyorum. Bu parçanın tonundaki akor, birinci akorumuz. 4. derecesi, mi majör. Bunun yerine yedili yapıyor diyorum ya size. Şunu ekliyor çünkü. Daha cazda çok kullanılır bunlar. Bir de daha ferahtır. Böyle tam kararlı değildir. Daha ucu açıktır. Gibi. Çok güzel prodüksiyon tabii. Sevdim ben bu parçayı. O Game Boy Tetris FX'leri güzel. Bir de gerçekten güzel söylüyorlar ya. Sesleri çok güzel kullanıyorlar. Ve şu dikkatimi çekti. O bir autotune, Melodyne efekti vardır ya hani. Çok öyle bir şey duyulmuyor. Bizimkilerde çok duyuluyor. Baksana ne güzel çıkıyorlar. Tertemiz. Çok güzeldi. Bayağı sevdim. Debut. Bassları duyuyor musunuz? Kickle, sub. Şu. Horoz yani, horoz bas. Parçada bir riff var, hep o var yani belli. Bakın yine girdi. Yürüyor arkada basla beraber. Devam ediyor. Bakın duyun onu. Takip edin ben çalmazken de. Şimdi çok önde. Aa o ne güzel hareketti bas. Boo. Slide yapıyor. Orada melodi giriyor. Tonumuz bu arada ne olur? Zor bir şey bu. Mi bemol minör. Yuh. Çok güzel vokaller ya. Çok temiz. Bakın yukarıda bir şey var yukarıki frekansta. Duyuyor musunuz onu? Bap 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 bap. Çok akılda kalıcı bir riff burası. Şurası yani. Evet, hem güzel söylüyor hem de şey çok yani prodüksiyon gerçekten güzel. Yani hani mesela şu bunu aslında herkes bulabilir piyanonun başına oturan. Biliyor musunuz yani hani biraz melodiyi böyle uğraşan, çıkarmaya çalışan ama işlemek, parçaya dönüştürmek, böyle bir prodüksiyona dökmek başka bir iş oluyor işte. Yani o Game Boy'daki olay falan gerçekten bu işi hep yapanların hani kafa yormuş adamların yapabileceği bir şey, anlatabiliyor muyum? Çok böyle copy paste yapılacak bir şey değil. MIA. Everything in its right place gibi Radiohead. Yani o şey scale'da olması lazım. Bakıyorum şu an.
İki akor var. Do majör ve do diyez majör. Öyle konuşalım. Phrygian dominant aslında dediğimiz gibi. Yani bizim müzikte Hicaz gibi yani. Evet bu şey. Ben bu pop scene'de yine bu gamın kullanılmasını seviyorum. Çok büyütüyor bence sound'u. Şuradaki sesler çok doğru ya. Şuna döndü. FX'ler çok doğru yerde giriyor ya. Her şey hakikaten yerli yerinde. Everything is in the right place. O vibe'ı verdi bana bu parça. Tabi Radiohead'le kıyaslamam yani de. O şeyde. Hislerde diyelim. Yani şöyle düşünün. Flamenco falan yani İspanyol tarzı. O şeylerde. Yani o yüzden aslında şimdi düşünüyorum çok da teoriye. Çok Phrygian dominant gibi de değil aslında bu. O akor olmaması lazım o zaman. Yani tam da böyle Phrygian dominant demek doğru değil o yüzden. Güzeldi, evet, farklıydı bu da. Yani yine sound design parçalardan biri. Yani şöyle bakıyorum ben bunlara. Bir tane böyle naif pop parça vardı. Bir tane, hatta birkaç tane işte böyle sound design'ın önde olduğu giderli, işte Mortal Kombat, onlar var. Mean Girls. Heh. Yine bakın naif o pop parçalardan biri gibi. Gitar sound'u çok güzel. Kapalı bir ses. Medili akorlar duyuyorum. La majör tonumuz. Şimdi bakın burada da şey var. Yani hem teori bilenlere hem bilmeyenlere. La majör. Sonra do diyez minöre geliyor. 3. derecemiz aslında. Sonra fa diyez minöre geliyor. 6. derecemiz bir majör tonda. Ondan sonra 5'e geliyor. Mi majör bu durumda. 4'e geliyor. 5'e geliyor. Tekrar çözüyor. Şimdi bu teori bilmeyenleri de içine alacak şekilde anlatıyorum. Bu düzen arkadaşlar çok pop müzikte kullanılan bir düzen. Çok bakın size de tanıdık geliyordur. O yüzden mesela bu parça daha anlaşılabilir pop kategorisinde. Diğerleri öyle değil. Diğerlerinde çok riff bazlı, daha sound design olanlar vesaire daha farklı oluyor. İşte o yüzden dedim az önce yani bu tarzları var. Bir R&B gibi olanlar var. Bu da biraz R&B gibi zaten. Sound design olan var. Daha böyle anladın mı? Agresif olan Mortal Kombat. Böyle enteresan. Yani K-pop mu şimdi onu anlamadım ben. Biraz farklı geldi bana. Mesela Manifest'te böyle bir parça yok mesela atıyorum. Diyeceksiniz belki niye Manifest'te hep kıyaslıyorsun, ne alakası var falan, olabilir. Ama ben hani çok bilmediğim için bu tarzı, siz ne diyorsanız onu yapıyorum ya. Tek bildiğim K-pop işte benzeri olan o. O yüzden kıyaslıyorum. Yanlış orada anlaşılmasın. Dolayısıyla böyle bir düzen var burada yani. O yüzden naif tınlıyor. Çünkü bu akor düzeni öyle tınlar. Şu efektler çok güzel. O sample çok yakışmış. Çekiyor böyle çünkü biraz. Yani biraz böyle bir fiddle şey tarzı ya, bir de keman gibi romantikleştirmiş. Güzel söylüyor kimse bu. Hangi üyeyse yani bilmeye alakam yok ya. Arkada pad var. Pad sound'u bakın duyun.
O akorları takip ediyor az önce çaldığım. O naif dediğimiz. Böyle romantik komedi sahnelerinde falan çok kullanılır bu chord progression'lar. Uzun baslar girdi. Güzel. Şu sample'lar uzayan falan. Tu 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 tu. Böyle bir şeyi var. Bu biraz böyle şey değil mi? Girl power yani biraz bu. Kick kaldı. Bir de hi-hat var. Tıs. Duyuyor musunuz arada? Tıs. Bir, iki. Üçüncü beat'in ikinci 16'lığında giriyor galiba. Burada da hi-hat var bir tane şimdi panlı. Bakın dikkat edin, kulakla dinleyin. Bunlar çok güzel hareketler. O groove'u iyice geliştiriyor. Synth girdi bir tane yukarıdan. O akorları takip eden. Kick arkada hep devam. Tık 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 tık. Duyuyor musunuz o afix? Biri V'de giriyor. İkinci sekizlikte birinci vuruşun. Bir V. Bir V. 3V, 4V, 1V, 2V, 3V, 4V, 1V, 2V, 3V, 4V, 1V, 2V, 3V, 4V, 1V. Böyle detaylar özellikle aranje falan yapan arkadaşlar için ya da müziği anlamak için illa onun kaçıncı vuruşta girdiğini saymanıza gerek yok. Ama öyle bir sesin geldiğini fark etmek müziği daha iyi anlamanızı sağlar. Çünkü bazen farkında olmadan, bakın bazılarınız teori bilmiyor zaten. Ama bu videoları izliyorsunuz. İzlemenizin sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü ben burada o akorları size anlatıyorum ve sonra neden öyle bir duygu olduğunu söylüyorum. Siz bilmeden aslında zaten size işliyor bu. İlla teoride onun birinci bilmem ne kaçıncı derece olduğunu bilmenize gerek yok. O yüzden benim videolarını çekmediğim parçaları dinlerken de kendiniz fark etmeye çalışın. Hep söylüyorum. Bizim çok iyi müzisyenlerimiz var. İyi dinleyicilerimiz yok ama. Dolayısıyla kendinizi bu şekilde eğitebilirsiniz. Bu giren sesleri falan daha kritik dinleyebilirsiniz. Böylelikle daha iyi bir dinleyici olursunuz ve neyi istediğinizi, neyi istemediğinizi daha iyi bilirsiniz ve öyle taleplerde bulunursunuz. Böylelikle de müziğimiz düzelebilir. Güzeldi. Bu biraz böyle şey, balat, modern balat gibiydi. Hoşuma gitti. Gabriela var yine. Bunu yaptık. Ha, bu remix diyor. Young Miko remix. Bakın bu remix'te görünce aklıma şey geldi. Şimdi bir bakayım da. Çok aynı zaten. Muhtemelen bu Young Miko arkadaş. Tamam, budur. Feat yapmış yani. Aynı Manifest'in bu albümde yaptıkları gibi aslında. O Deluxe albümde. Bu remix değil ki abi. Niye remix diyor? Bu feat ya. Yani biri girip orada rap yapıyor. Yani remix. Başka bir şey değil mi yani? Bu parçaya bir daha bakmayacağız. Yani burada bu Young Miko'nun rapini analiz etmemize gerek yok diye düşünüyorum. Gnarly var yine. Ice Spice Remix. Ice Spice bu mu? Dur bak. Ama yakışmış o Ice Spice neyse. Böyle tam Brit, London Underground sound'u bu. Bana öyle hissetti. London Underground şeyi, hecelemesi. Aksan Brit değil de. Ama o Ice Spice'ın rapini sevdim ha, yani çok anladığım işler değil de güzel. Hecelemesi, o söylediği aralık hoşuma gitti. İki parça remixmiş zaten. Çok bakacak bir şey yok bunlarda.
Arkadaşlar umarım keyifli bir video olmuştur. Ya bu enteresan oldu. Bayağıdır diyordunuz Cats ayı yapmamızı. Biliyorsunuz aslında geçen hafta bir oylamaya soktum kendilerini. Lady Gaga mı bunlar mı diye. Lady Gaga kazandı diye onu önce çekmiştik. Yine böyle kapışmalarımız olacak Instagram storylerimde. O yüzden aşağıdaki pinli yorumda ya da açıklamalarda Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Böylelikle siz de katılımcı olabilirsiniz. Katıl üyeliklerinizi bekliyorum yine aşağıda dediğim gibi. Aynı zamanda İngilizce altyazı falan da koymaya başladık. Dolayısıyla böyle belki yabancı arkadaşlarınız da ilgisini çekecekler varsa yollayabilirsiniz aynı şekilde. Sizden istediğim yorumlarda bu albümle ilgili ne düşünüyorsunuz? Kendileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii ki bunu söylemek çok kolay değil ama Manifest'le kıyaslarsanız neler söylersiniz? Yani kalite farkı var, bunu söylemeliyim. Yani Manifest'le kıyasladığınız zaman arkadaşlar bir kere vokal olarak, ya prodüksiyonu bir kenara koydum. Prodüksiyon olarak zaten çok önümüzde oluyorlar genelde ama yani vokal olarak biz böyle geride olmak zorunda değiliz. Çok iyi şarkıcılarımız da var ve yetenekli insanlar da var. Yatırım yapması gerekiyor insanların kendilerine, onu söyleyeyim. Ben mesela Manifest yerinde olsam deli gibi vokal dersi alırım. Her şeyimi ona veririm. Çünkü çok gençler ve önleri çok açık. Zaten tanınmaya da başladılar bayağı. Dolayısıyla ben olsam yetinmem, devam ederim. Belki de öyle yapıyorlardır zaten. Ben dinlediklerimi sadece söyleyebilirim şu an. Belki zaten her gün iyiye gidiyorlardır. Videoyu bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve mümkünse katıl üyesi olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz.